Bafa ta Bafta gan Einir Wyn. Y based derbyn Bafta werthfawrogiad a chlod am waith arbennig mewn unrhyw faes creadigol, credaf y rhodda fi fy nghefnogaeth i Bafa ar ran teulu a chymuned ysgol bach Rabar, fwy o foddhad i mi. Pam hynny gofynwch? Wel, gwyddwch am amdrech ofer staff llywodraethwyr, teulu a chymuned ysgol Abersoch o geisio eich adw ar agor. 2 blynedd yn brin o'i chanmlwyddiant, am dros 2 flynedd. O ganlyniad i benderfyniad Cabinet Cyngor Gwynedd gair drysau yn derfynol ar Ragfyr 31/2021. Gorchwil trist a thor calonus a wynebau'r staff ddechrau leni o'r fod gwagio'r adeilad o unrhyw dystiolaeth o'r addysg wych a dderbyniodd 2 cenhedlaeth o'm teulu fy hun yn yr ysgol am bron ganrif o hanes. Gwnaed hynny dros gyfnod o 3 mis ac elwodd ysgolion dalgylch o offer, dodrefn ac adnoddau gwerthfawr. Yn unol â chyfarwyddyd moderneiddio addysg, yr ysgol amgen, beth bynnag ydy gwir ystyr y 2 derm yna, oedd ei elwa o fwyafrif helaeth yr adnoddau cyn ei cynnig i ysgolion eraill y dalgylch. Ond pan glywed fod unrhyw beth, boed yn llyfr neu'n adnodd, oedd ar ôl i'w waredu mewn sgip, syfrdanwyd pawb. Cael ei dysgu werthfawrogi ar hanru unrhyw beth oedd ysgol a wneithwyd yn ysgol bach, ethos a wreiddiwyd ym mhob disgybl a'i mynychodd ers 1924. O ganlyniad i wrthwynebu hyn, cafwyd caniatâd i estyn gwahoddiad i'r cyhoedd ddod i ddewis rhywbeth o'r hyn oedd yn weddill. Gwnaed hynny drwy arddangos lluniau ohonynt ar y cyfryngau cymdeithasol. Amlygodd ochr ddangarol yr ysgol ei hun unwaith yn rhagor, pan benderfynwyd gofyn am gyfraniad at drieiniaid o rhyfel yn Wcrain. Casglwyd cyfanswm o 350 o bunnau, a ddyblwyd i 700 o bunnau gan Fanc y NatWest. Yna, cefais innau fref o gyfrannu gweddill y llyfrau Saesneg, atel elusennau dyngarol, a gefnoga ac anoga addysg yn gwledydd Affrica. Cysylltwyd â 2 ohonynt a derbyniwyd yr addewidion yn ddiolchgar. O'i cynnig, y broblem am hwynebau wedyn oedd ei danfon. Y buasau taith i un o wledydd Affrica yn brofiad, oedd bod yn realistig. Deallwyd bod pwynt casglu yng Nghaergybi ar gyfer y llyfrau crefyddol Religious Book Aid for Africa, arbedau daith i Lundain, ond rhaid oedd un a'i danfon y gweddill i Sunderland, sef pencadlys cymorth llyfrau Affrica, Book Aid for Africa, Bafa. Elusen sy'n hybu'r rhagoriaeth mewn addysg ar gyfandir Affrica, neu i ni dalu am ei cludo yno fel rhan o'r cyfraniad. Gan na allai Bafa dderbyn y llyfrau tan ddiwedd mis Ebrill, oedwyd unrhyw drefniadau danfon. Ond dechreuais feddwl, pam na daia nhw yno fy hun? Gallwn weld yr hyn mae'r elusen yn ei wneud, a buasai'n gyfle i ymweld ar rhan o ogledd ddwyrain Lloegr na fym yno o'r blaen. O gael sgwrs am yr hyn a fwriadwn wneud efo ffrind bore oes o'r ysgol bach, sef Gwawr. Ddwy efo chdi, ac os ydyn nhw'n derbyn Encyclopedia Britannica, gallaf roi'r 2 set oedd gan dad. Y diweddar barch Gareth Maelor Jones yng Nghreigle. A buasai'n dro cylch, gan obeithio y byddai'r llyfrau'n mynd i Kenya, a chofio am Hetty, y fyfyrwraig a ddaeth atom i'r graig ers talwm. Bydd llawer yn ei chofio yn arbennig y gorchfygwyr. Gyda llaw, mae fy chwaer hynna'n cofio gŵr o Affrica yn fyfyriwr yn ysgol bach, pan oedd hi'n ddisgybl yno yn y 1960au cynnar. A dyna be wnaethon ni ddechrau mis Gorffennaf. Teithio dros 550 o filltiroedd. Aros dros nos a throsglwyddo'r llyfrau tua 300 ohonynt ar amrywiol bynciau ynghyd â 2 set o Encyclopedia Britannica i Cata, y gwirfoddolwr a ddaeth i'n cyfarfod yn y warws. Rwyned bach ar stad ddiwydiannol heb fod yn nepell o Brifysgol Sunderland.
Cyn dychwelyd adre, rhoddodd y daith a'r cyfle i gyflwyno'r llyfrau a bagiau ac enw'r ysgol arnyn nhw fwy o foddhad i ni'n dwy na'r blinder o deithio ac i belled nôl a blaen mewn chydig dros 4 awr ar 20. Mae'n meddwl bod plant yn Nigeria ac Ethiopia tro yma am elwa o lyfrau'r ysgol bach Rabar yn deimlad braf. Gwybodaeth, sefydlwyd yr elusen gan ddarlithydd ym Mhrifysgol Sunderland yn 2009. Pan dderbynnu'r llyfrau yno, fe'i tynnu'r o'r bocsys a'i didoli fesul pwnc, ei stampio, cyn ei pacio mewn bocsys i'w hanfon i Affrica. Yn anffodus, cynyddodd y costau'n ddybrid o ganlyniad i'r pandemig. Enghraifft, cludiant mewn cret ar long o Newcastle yn codi o 600 o bunnau i 2,000 o bunnau. Felly, cofiwch am Bafa, cyn taflu dim os ydych chi eisiau gwaredu llyfrau addysgol.